Prèye de mé. Fé belle stoufe. É l'a fèi que me fa quetté de copé de gran toc de fontéa pe la seupa douanque l'è dromì lo net. Se me zoye pa pe tan, eh. No. L'è tota la né que fio de gran mossonzo. Ma la fontéa fé ben co de bel scherse. Pensade que n'é sondjà que n'a un distributeur de la benzina a Lignan. A Lignan. Ma voglio deu, a Lignan, distributeur de la benzina. Pe alé ioi, an panco fé de gran rote que van a Oyasse, o in Bion, o se vogliade alé a Torgnon, bon, n'a si distributeur. Ma pa pe mai un distributeur normal. L'i è pe un distributeur avè tan de personadzo que se comprègnae gnun. N'a de tsaplette, n'a de dzen que predzan de lenve que se comprègnae pa, n'a de mat, n'a de frotapià, n'a pe de tot, bon. É se pe belle derengiada sta baga, seure. Queto pa, queto pa de ten le jouèi vèl. Ah, l'è ben co frèt lo lassé. Ma no, sole le vèt, ten ba, ceca. Fa pe coqueté. É me ven co indoà an baga. Beh, n'a fen que non si distributeur, eh. L'ion indoà. Se criae Su l'é, l'è deré. Ah, te baille voia d'alé su a fà benzina, eh? Ouais. Ah. Bon, de, proa me tolé moman a la coutse, que doman me falè fà an coursa, pa pe Tavagnasque, que me fa anco levé a choué de mé. É bon, ven pe se arroclure le joué moman. Su l'é, l'è deré. Bah, que bague mate. Eh! É adon? Eh? Abètsa sta mezeucca! Ni la fèi que... Eh? Ma lèissa-lo tcheca ité là, pouo botcha. Ah, pouo botcha. Tanque can l'è in botcha, so? Tanque 30 an. Ma se fa anco 18 an là, te vèi ben que l'è co tan minou. Ah, pouo minou, pouo minou. Eh? Me penso ben, de. Pe cen que te me paye, le dzadzense vegno in coa, me. É sicur que spèti la paye? Ni la fèi que, eh? Maladetto! Ouais, ma se pa se te te ren concho de 13 euro é 17 a l'oia me baille si crumiro seuglia. Dzadzen? Eh? Uè, i t'a pa tan le goute, l'è tozor i to incrumiro là. Uè, ma di. Pou giusto peggioré, a me sé pa comme te fé te o citadin. Ah, sé pa gnonca a me, sé fran pa. Uè, ma di, voué ti betuvo d'acor stamatin? Na dia de l'otto de suite perché voué te zantreme catì la zornodo. Ah, eh? N'en va poué za peu capai, don. Ah, uè, uè. Sa, d'un tala là, feu la lea di monti la goma là, perché de son momento un ami passa la prende, te te recorde pa. Ma, uè, ma n'è to lo matin pe fà se. Uè, to lo matin, to lo matin, eh, ta lé, de. Ma va. Betta ya si murlo là. Sa, vai a tandi paccià. Ma va bien, chef, e anzo fa cosè, ma se fa sempre traglie come un devers, ma l'è pa possibile. Allez. Fé mai attenchon, fé-te pa poué de mou, l'è za tan vito fé pai, e fé mai to zen. Ah, to zen, uè, uè. A cosè taia, fi to zen. Ma ni de ti mandu longhera de cou. Ne pi di monti an crui goma de gnape, una. Eh? Ma trama te, cerca come fia trama te, trama te. Mon gemena, te t'as tozor to facilo, t'as tozor to leo, te, uè. Uè, creo, uè. Uè, me m'en vo de lé, pe écouter le te conte fole. Buongiorno. Lo cospetti me si pala. Ma. Adon, dé, ioù que te me vouè si moublo, sé? Tamé no, n'é la frechon tchica l'11. Là. Ipa. Dé, mon ami, tchè la zota me di la mima baga, dé. Ma tando, ma tando, que t'iou fé? L'é l'11 ieu, l'é l'11 voué, é saré l'11 co deman. Ma tando. Oué, ma bon, dé, ton amon, ton non, l'é sella pa sta bague, don, eh? Crèi pa. Ma tando, ma tando, que t'iou fé? Écoute, te me di que l'é la mia baga. Ma tando. Djai que, bon, t'as ben raison coté, ma bon. Se l'é pa ieu, l'é pa voué, é saré ben pa co deman, ou na? Ma tando. Quand même. Djai. Que t'iou fé? Di-me. É a poué pa tanque a la beteca. Oh, ma dé, ma te me semblo bondà tchica en retard ou pa? No, n'é gnanca pa la mota, tant pis. Zo poué pa tanque a porté un bocon de fromazo a sala de la beteca de Monseigneur. Oh, dé. Djai. N'é za presto lion de se fromazo tchica gramo. É bon, l'é pa la tin baga pai, don. Eh oué, ma perqué sala lé? La fé de me prende tchica pe lo cul. Oh, ma di pa de bague pai tot là. Oué, perqué pense me fizo maronnette. Oh là. Ma. Quand même. Lé porto pe manco 4 gramo zout. Que lé fa rebouser la panse. É ben, dé, Romain, si que te cougniso pa mi, don. É apré zo poué pa tanque o martchà dou Borgatin. Ah, bon, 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 bon. É porto pe manco pa lé 4 zout. É ben, é ben. De se que fan pe parti la queurla. É ben, dé, de bague pa, credo. Quand même. Di-me. Beuta-me an gota de cla. Ah, bon, pensavo ben. Oui, pa pe tot la poussé pe torné ici, non? Ah, djai que t'as ben raison. Eh, pe verte na fata, eh? Oué, beuta. Beuta. Un pè de zoro. Oué, beuta ben dorze de zout, va. Ah, ecco, me manca cosetta, no. Però attenchia, creo, lo bottia va polio, l'é a unghera ni mandula di Montiangoma. Ih, ma tando. Marcel! Oh, Marcel, veusse! Ma di que t'iou? Veusse que n'i fata le té, omo! Ah, que drolo. Galopa! Ma oué, é a galopo, poué. Adon te pense ti de di salì pareu? Ma tando, me n'é tchica pressa. Eh, t'as ben sentì, na? Omo! Se, mon ami Romain l'a fata dan 200 de zout de benzina. Di que? L'a fata dan 200 de zout de benzina. Ma ioù lle la beuto sta benzina, seulla? Ma si pa. N'é pa de secotse. Ne cou pa an secotse. Oué, ma ti fou, ti fou. Ma me se le dan ou na? Ma me n'é mai beutó de benzina. É adon, l'é lo premi cou, pren la pompa é fé-tse-lé 1 litre é demi de benzina, se t'as pa compré. Ma vi que te t'as za fé lo feloteur, va. Na, veusse. Omo. Ma. É beuta sta sigaretta. Ma totun t'a di 1 litre é demi. Oué, oué, 1 litre é demi, veo te vou. Ah, beuta mai tchica de pleu que 1 litre é demi. Allez, lo merlo, dé, pan 200 de zout, veo de benzina, tiu. Oué, ma veu-tu que venisse lo litre la benzina? É te don, l'é cré grousse. Clario pa. Eh, te clarie pa, tchatche. Quand te fi comme. Clario pa. Te clarie pa. Clario pa. Eh, ma den tueno. Dai, adon. Dé, veusse! Ma veusse, na! Ma perqué? Ma dé! Ai, ciao. Omo, beuta sta sigaretta perqué pouì pa mi te vere, no? Adon, beuta-lé lé. Me po ié do beuté la benzina, sa? No, baissa ba, baissa ba. Te fa la betise, se dedin. Ma l'é tan simplo. Ten, ten un momàn, ten un momàn, fian pa tsavi Romain, don. Te li beute 3 litre de benzina é Romain, mon ami Romain, me baille pi qu'un pitchoù toque de fromadzo, non? Oué. Eh? Eh ben, va bien. Eh ben. Ma io za presto lo. Ah bon? Dé, pensa pa bien de fé lo fin, oui, mais non, perqué te passe pa mi se, eh. Bon. Ma tandu. Adon, monsieur! Madonna! Omo! Sa, beuta-lé 3 litre de benzina é di pa tsa té, don, que l'a pe ta ten! Ma ouè, n'é co to lo matin. Botchassa. Ma tandu, ma tandu. Te fé lo plen. Que poué me te baillo la manchetta. Ah bon, se te me baille la mancha, me te beto co lo plen. Bravo dzouno. Ah ouè, va ma, va. Ma tandu, ma tandu. E adon? Ti ou l'é zou, ti ou l'é pa? Djatche, betta vèi seu. Ma tandu. Attends un moment, attends un moment, attends. Que de caro, ma tandu. Ciao. Bon, ma. C'est ça. Scusa, ma. Ma tandu. Ma tandu. Bon, ma. Adon. Pi vèi vére? Cléria pa trop. E adon, pa pi si se cramo, don? Te tcheca de zou bon. Perqué te tchapa piatou, attends un moment, don. E lo fromadzo? Ah, ti ou lo fromadzo? Ah, creo. Ma tandu, tengo lo fromadzo. L'é si bon, l'é si bon. Saré miou, la fenna saré contenta de to zoco. Tracasse-te pa. É a quand même, men vou. E ben, bon voyadzo, adon. Ma tandu, ma tandu. Ouè, ma l'é to plen, me taillà, mon Dieu, me. Se l'é no vèi, te fé que te fin. On baga pa. Ah, ma l'é pa vu, l'é en trin de. Ma tandu, ben si co si a posto. Bella pazza de dou zoù, te pa. Un bocon de fromadzo. Ça y est, va, te mezzo. Te, vin su. Que ti ou? Te tègna la corda que fa beté-la in moto, meni la fechon lonze comme un beto in moto, lieu pa. Ma ouè, l'a na de tcheta ouè, me, ouè. Te, sota-le la corda, ma tandu. Betta-le pa e tèria. E devo bruté deux. Djatche deux. Ma tandu. Ma tandu, tèria deux, eh. Ouè, ma po! Ah, non, mais c'est pas bon. Ma tandu, t'as gnanca a bougià-la. Ouè, ma c'est pas colpa de me. Mon Dieu, me vin su, ma tandu. Ten-le pa for-le. Ten su, eh. Ma tandu, te fio vére a me. Comme se fé? Ma tandu, me si belle prest. Ma fé vito, eh. Ah, mon Dieu, ah, mon Dieu. Ah, mon Dieu. Ma tandu. Ma l'é pa possiblo. Ma tandu, n'é que porta. Va, va, va. Ten su. No, que te maillà la mancha. Ten su, ten su. Ma tandu. Eh, Marcel! Ma ouè, Marcel. T'as dit alou de sta pompa? Ai, tcha se di que n'en beto. Acouta-me, ti en baga. Me faillà que fé a commission. Se passe lo caporal, te sa pi ben te que li deux, don. Ouè, ouè. Ecco. Ouè, ouè, le dio, ma tanto l'é todzor la mema conta. Ma so traillé comme in ele, li l'é todzor ia. Se passe de levé-la in cocheca ou proi, boh. Dé, Marcel, t'as-te vu se tourdu d'ommo que n'é ioù lé? Ouè, ouè, li todzor tanque a me stufié, na de menen de tote, co-le di todzor que se in fiacon, n'é pa voué de fé gnén, ma se se que me rebleto le man, l'é gnanca pi me, talmente me le rebleto. Pouò te, fé mai to dzen, comme te te sentèi, don? L'é a lo basse di zo fan commission. Ouè. N'aré tchandjà po me, ma la commission l'é todzor la mema. Oh, l'é todzor a trablo. Vo lo tsertsé. Te fé-te pa de mou e va mai tranquillo, don. Ouè, ouè, tracasse-te pa. Dé, Tonin! Tonin! Tonin, adon, ioù i-te? Oh! Ma vin tcheuca! Oh, ma se que te bila là? N'é ca mica chi in pisse sicur. Eh? T'é todzor a trablo là! Oh, mon Dieu, dai. E va a me matrice i pantalon. Gnanca pa me so in grado de fé, mon Dieu, na. Ma se que te me bile pa i, don? Ma comme? Oulerio saé cou de te continue a prende se sezouta, ouéro me? N'aré choué d'orzé e mai lé dessu lo ban. Sensa conté se se que n'en pe le mecho, don. Ma dé, te me lèche gnanca catchì in pise pe sta baga. Ouè. Eh? Gran pe se. Ah, ouè. Ouè. Vouì poué vére coui le menze sta net? Eh, bon, quand mimo, là. Te sai que l'è ben sempre la mima conta de gogne. Marcel, ouè, l'è Romain, l'è un po matassò, là, me figo belle tchica pin, là, s'inquiéte, tracasse-te pa. Po matasse, po matasse, se n'a pi de so que no, tracasse-te mai pa. E te tracasse-te pa que le mindjen ben pi, se l'a de na ben pi tchica de caro. Ouè, te ne mendjisse tchica de pleu lo né, magà. Te ronferie pa djeusto pojà la téta dessu lo coussin? Ouè, ma dé, na berta djouifa. Eh? Pensa avèi tchica pe té. Cossa ea? Ouè. Que lo nit, can sen pi lèita ou lou, pe la coutse, me sento, te pa tan. Ma te, mi ancara, te terie comme un tren a vapeur. Ah ouè, te fra un tour di d'ommo, i to gnanca t'écouté. Te fra un de téta, te, ouè. Ouè, ouè, fra. Dé, Marcel! Ah, dé, po co l'atro, dé. Ehi! Adò! Comme va? Ma ben, te capome la sandèila. Ma va, comme te fé a capé an sandèila, avouì un tour di pai que l'è to zo seuglia? E pouì l'è pai, fa pa to tseille gnun perché piasso. Ai, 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 sen belle beto mal. E la roa. Se caso tchica bien betone, za pojarà lé a coté. Madosca. Ouè. Apré, su momàn penso que in oietta pe boulon. Ouè. E dessu doe zoiette, trei, me ne freni. A modo. Te mando pouì. Ma ouè, te me mandi in SMS. Ouè. Adò un pouzo, no capè, Marcel. Salut. Ciao, ciao, ciao. Ciao. Eh, Marcel! Que t'iu? A que pouèn t'iu avouì sta baga, se? Ah, se in tran de fé un selfie pe vére ieu van le boulot. Eh, sempre avouì chi cremo bla le pe le man, eh? Né, sen lé, t'a pa anco comprèi que vo fi puriste, pouè servale que vo lé dedeun, ne vouì pa là. Eh? L'è ben drolo perché le té son pa miu di me, so l'è pa un ten. Però me, a di, a mon iadze si arrevù. Te, veo que t'a pa anco 20 an, ma t'i bien mal betou perché se te fa fé un selfie lé, an baga lé di genre avouì si mublo, inutile pe ti monté an roa. Ai mon iadze, t'arreve pa. Ouè, l'è miu 20 an da Leon que 70, 80, comme te n'as te da, se te dio gnanca di que. Ehi, te don. Vède te betì lé, perché se no vo dei nua te tourne pa miseria, eh. Oh, beh. Ah, bon. Non graverie gnanca. Ma mai. Oh, bondzor, Toné. Oh, dé, co Serafine, dé. Bondzor. Ti vien vo, ouè? Ma ti, ouè. Ouè. Vai, ma putain. Tanto la fena l'è lé, vai. Dé. Ah, non, qui te pico bien, bien t'abillà, eh. Merci, eh. Oh, dé. Oh. T'as vu? Ma djai, bella dzornà, eh. Ma ouè, dai, va co bien. Djai, djai, sempre su a tragli comme de né. Dé, l'è ti la fenna? Ma djai, l'è per lé, l'a un certo momento andiamo ma festa giuifa. E ben, na scerfe a modo. Ah, ecco, cosetta dé. Ma avite totti galle vo, eh. Ah, e vo ommo na invece, eh. Penso fran pa. Ma, di vèi, senta porto, se? Ah, ni porto ba a chouezouta la votra fenna. Oh, ma che brava, dé! Alora, ma sarèi contenta, eh. Oh. Buongiorno, Toné. Buongiorno, buongiorno. Bondzor, Serafine. Ma salut, tantine. N'an fran sentù te predzé, ven, ven te acheté. N'aio voia de fié la conte, si vignae ba bèye lo café insemblo a te. T'a fé fran bien. Dé, cen que te me conte, ouèi? Ah, toudzor le meme bague. De dzen n'a pa mé, de trai gnunca. E le dzen son jusqu'à po dessu seu. Ah ouè, t'as belle rezon. Ouè. L'è pi de mèis que non vèi pa mé un vesadzo nouo. Ah ouè, ouè. Sen belle restó le déré su seuglia. E ben, va co bien que n'en pa anco dezetà de z-empo a payé. Ea, n'en belle co sen lé da payé. Ouè, ma te dio, sarè pi de gn'an e demé que n'en payen pa mé, don. E pe fortua que n'en pa anco nai se canar per su a rontre le bale, don. Oh mon Dieu, que berte bague. Ouè. Can memo, te sa di que n'i penso? Di que t'a penso? Que podrian belle beté su un ciabot. Mon Dieu, ma di que te me die? Ma di te sa, di tsatè in seuglia, l'è to plen de zarpian. É can vegnon ba pe la cantein-a, vouè que me n'en dion de tote le couleur. Ma di-me pa pai. Ou pouè deue que betèn pouè su eun tchaboco nou, na? Ah, ouè, ouè, tanto l'è z'ommo, 3, 4 mèis. Oh, attends. Ma, oh, bondzor, Caroline, bondzor. Tot a modo? Ouè, ouè. N'ai sentì un bon flou di cafè. Ven, ma te acheté, n'an co an gota pe te, ven, ma ven. Bondzor. Serafine, l'è de posa que te vèyo pa mé. Ti pa mé vegnì ba bèi lo cafè insemblo a no. Già que fa co vèi lo ten de vegnì bèi lo cafè avouè te. Ah. De. De, di-me. L'ommo, comme va? L'ommo, avouè sa la teta di que n'a, le martse fenque tro a modo. Ouè, ma adon, te no conte gnun de nouo, ouè? Na, prèdza un fran di z'ommo, eh. Ouè, ouè. Que drolo. Ouè, te sa di que diao? Que no, le notre do, sarìan belle da porté a la demolichon, servèisson pa mé a gnun. Ah, no, no. E ben, adon se de di que fièn. Fièn pouè inzem paquet complet é le spedèn pouè tcheu ià, é magara le tsendzèn avouè trèi de 20 an. Na, 20 an! Na, 20 an, tro dzeuno! A se adzo lé, san pa co tan bien comme fai, don! Ma va! Le dzoveno, te le comande comme ti vou. Ma na! 30 an? Giusto a modo. Ouè, ouè, 30 an, giusto, giusto a modo, don. Son tcheca pi espert. Ah, ouè. Ah, ouè, la fantasie, ouè, que s'envoe a lé llouèn, no trèi. Ah, ouè, tantine, t'as belle raison. Ma avouè le réalité, no vardèn pouè belle le notre trèi martelette. Ma ouè, dai, son pouè ben co saio. Belle obligià. Ah, ouè, ouè. Ma caque co, no fan belle verie co sale que n'en pa. Pa pouè mai caque co. E ben, lo men, o mouin t'as 30 co pe dzor. Oh là, mon Dieu! Ah, ouè, ouè. Oh, mon Dieu, ma pouè te. Son pouè tcheu égale, ste z'ommo. Son de z'ommo, bon. Bon, de, bien merci pe lo bon cafè. Ah, me fa belle scapé l'ommo plante pista. Ouè, sempre. No vèyèn, eh. Salut. Au revoir, é passade ba bèi lo cafè can vouliade. Ouè, va bien. Merci, don. Salut, salut, salut. Ah, ouè. De, tantine, me n'ario fata de an pitchola bombola dou gas. Ma ouè, volontiers, ven. To de suite, ven. Merci, eh, é bien merci pe lo cafè, l'è pouè fran bon. Pe mai, sen, ven mai. De, Tonin. Mon Dieu, mena. Adon, te pou ta presté an bombola a Serafine? Po, to de suite. Merci, to de suite. To de suite, to de suite. Ouè, que n'a fata? De, n'oubliame, ni. Eh, ma de! Eh? Lo viou a tralì é lo dzuio lé a pultrì! De! L'è todzor a ouaille. Oh! T'as ben senti, senide? L'è todzor a ouaille fé pa ca, sen que di. Ah, l'è dza un momàn que me rontola le tseu a l'oucchio de sa la petta lé. Portate ba choué zout. Oh, merci. T'as ben pa pouè fata, don. Ouè, te me fi tcheu le dzor lo cafè. Ou pouè deue que le fio tcheu st'ané a Tonin. Lo né fé pa d'atro que ronfé comme un gaden é peté comme un sanlié. É pa pouè d'atro, don. E ben, lo men, l'è pouè co blou ten. Le z'ommo, bon. Magara ouè le zouche te tcheca su. Pourrio le fie comme un men. La bombola! Eh? Invece de sempre prèdjì mal di zi! T'as-te frenì de ouaillé comme un gnano, tcheu le momàn? Eh, sempre lé, a ceciracci, ceciracci. Mola lé, va traillé, va! Eh! Ma tcheca pesanta, ten que demando a Marcel, magara te la porte su, eh. Ah, merci, eh. De, Marcel! Ouè. Te pou-te porté su la bombola a Serafine, tanque i mètcho? Ma can? Ea. Ma n'ai le man impegnà. Pouo pa. Marcel, adon, ven, to de suite. N'a fata. Adon, se n'a fran fata. Ouè, to de suite. N'ai co finque un bota de gropa, eh, porco can. Ma adon, ou te te grope su te bote, ou ben taille le lian é voilà. Tantine, fio ben, eh, se ou pa. Fiade vo, madama, no, pa de problème. No, Madonna, Madonna. Te pense te de ben? No, no. Ouè, ouè. Marcel, porta su sta bombola é fé-me pa fé de beurte figuie, don. Ouè, ouè. To de suite. Bien, merci, eh. Salut, eh. Tanque. Merci de tot. Seigneur, boa dzornà, don. Co a vo. Madama, vo la demà, va que me rio. Ouè, va bien. Ti fé-ti fou? Ma ti... Bella, no! Ma dite pa vére! Ma mé n'é le tsoa que... Ma mé la pourta vouì deman, fé-la! Adon porta Ma fé-la! N'en touéno! Allez! Oh, Dieu. La panse porbote belle de sicou. Tine! Oh! Tantine! Di que t'aou, ié, to dzo! Eh, tantine! Mon Dieu, mena. Eh, la panse borbote belle sicou, eh? Ouè, t'a rézon, l'è l'oia de maenda, ouè, é allez. Attén, téléfo djeusto a Marcel, pa llie dio de pa torné, va. Ecco, brava, di-lé de pa torné, don. Ouè. Ecco. Dé, Marcel! Oh! Acouta, i t'a pa pouè torné ba apré noua, eh? Codeu si licensià-te, no? N'an licensià-me! Ma na, n'é pa licensià-te, na! L'è l'oia de maenda, va menzé co teu, na? Ah, é di que menzo? Caque zout, pai te tèrie tcheca suta, tcheca pi d'énergie pe traillé. Ah, va bien. Bon, ciao, adon. Ouè, t'a capità. No vin apré. La giacca, la giacca, la giacca, la giacca, la giacca. 3 oie de ten apré. Que dzenta dzornà voué, eh. Ma lèissa pédre, tantine. Èitsa que solèi, èitsa que montagne blantse. Eh, ouè. Eh? N'iso co tchica pi de tsambe bouè. Sario belle sia. Ai se schime. Comme sario belle. Ma na, tantine. Oh, vèitsa. Que bravo. Me lo sorto to dzo. Ma te vèi le fen que seia douan que no. Oh, pouo botcha. Ouè, ma Toné. Oh. Èitsa que l'è pa pouè Marcel, sete, eh? Mon Dieu. Ah, t'a belle rézon. Rècha-lo, rècha-lo, va. Ma qui l'è so? Monsieur. Rècha-lo. Monsieur. Monsieur! Voilà! Oh, mi son si, l'è pirmé zour que aspète quaidun, i n'é trouvat personne, i avé le distributeur de la benzine de fé co la machine. Mon Dieu, mé na sita na belle mou, fa crié i médecin. Ma que, tantine? I médecin son le nestre comunitaire de autre parlé. Ma Ma na, semble pa que n'isse la couleur de Cécile, eh? Ma te di? Ma Dio! Oh, ma monsieur, ma vo, de iou que vignade, vo i fate de caetsosa? Mi veo de Coissel. Ah, ma ni, ma sen que l'a ti dete? Ma io n'é pa comprèi. Ma monsieur, de iou vignade vo? Mi veo de Coissel. Ah. Coissel. Beh, solette ou pa, pa que me regarde. Ma me comprègno pa sen que me dise là. Mi veo de Coissel, provincia de Turin. Ah, oh. La fèi n'é comprèi, la fèi l'è in piemontèis. Oh là! Voutra fina l'è pi disviauta que vouaute, eh? Oh! Belle vrèi. Ouè, ma monsieur, ma vo i ti fate de caetsosa? Mi et ma fonna som stai ferme in l'auta de le curve con la machina. Andar su in montagne a fé de foto. Sicou, n'i belle comprèi lo merlo. Ouè, ma dé, fa se fié fene de don la via, eh. La montagne, eh? Fa betì benzina douan que attachì si pe le rampe, don. Perché se no i t'a da pià comme vo. Ouè, ma bon, sorta lo pa tro si t'a l'è un client. Ouè, ma l'è intuerno. I è arrivat Einstein, eh? E dia de vèi. Vo i ti fate de tchica de benzina, caetsosa? Oh, già, Fatiche el calqueliter. Oh, calqueliter! Calqueliter! Dai, é 80 ani qu'a liter. Oh! Mi no! Oh, dé, aco mi no sicou. Eh ben, se l'é mi no, mi gnanca. A ti gnanca? No. É comme fazoumo? Ah, si ben pa se que te de. Ah, un distributeur sensa tanique, eh? L'é pa normal. Dai, que bon. Attends, attends. L'è vegnà-me un'idée, attends. Oh, brava, brava, di que Nicolas Fenna, se no saria bello spaccià. Pa possible, eh? Na roba mata, boia faus. É bordun, to lo ten. Bordun, bordun. Torné, torné. Ai, tsa se. Oh, Madonna, pa mi penso mei pantun, se. Ah, un pitchou da gota, c'est ben, pou ben alé. Ma dai, bai te, bai te an gota, sa. Bai mai an gota. Oh, brava, brava, bai mai. É an pegna gota coa me, ou pa? Belle bon, vin de no. Belle bon, dé. So, eh. So me fi pi bella di la fracassia di zucche, ta gesto fi me penua, no? Te tu zo te lamenté, bai, tcheca, va. Eh ben, veto pi bello pa comme tcheca pla panse. Funziona nen. Ià que co lo piemontè. Ouè, que taglio un pitchou da gota. Paia gote co lo. Allo pompo me, sì. Eh, monsieur! Vous l'avez la benzina ou pas? E adon pa frenì, ià so co vo, eh. E advin? Dai, que de vin, se i djouque fixe so. Ah, mi no. Ah, mi no, gnanca so, mi no. Mi beu pa de vin. L'avè dit el dottor que ai el colesterol. Mi beu pa de vin. Ma colesterol, co lo meo l'a deme de pa mi ben, ma bon, va ben, pa pito i cuti, se i di un così, se crataro, lé, là. A l'opital va dormì, eh. Dai, dai, sa, ben gota. Sole de vin de me, ni la vegno se da mendo. T'en vin valdostan? Ma dai, sole de vin de nus. I n'en Barbera, ma que Barbera, sen que l'è sa bice, lé. Na stissetta, eh? Ah, omo, bei, fi pa vergogne. Omo, bei, bei, que l'è bon, bei. Omo, fa freneso. Coa gota. Ah, de la muta vi. É frutat, frutat. Mi no, mi no, ai ta se molo pa mi. Omo, bei. Mon Dieu, mena, l'è tota l'ovo de travers. Uè, ma de. Ola de te que sa d'atro da. Uè, ma de, co que sa d'atro sicur. Dai via, dai via. Ah, tot de suite, tot de suite, dai, tot de suite. Lo vin na, ma te te via, uè. A ti preu fen co te. Allez, mo. Tutto il ticket. Te va la pe. Que drola de sei que n'ade de. Ah, me compregno pa. Gnade, te gnade. Compregno pa, so. Oh, ma gnanca so! Uè, ma de! Ma di que n'a que l'è pa ea? Ma sen que l'è so? Ma l'è vere di que n'a? Uè, ma sen que l'è? Uè, ma de! Ma sarè pa un baga normal, so? Uè! Mon Dieu, ma n'a bu me tota l'é di fleur! Uè, ma na, ma que un camelo adesso! Ma de! Uè, demando vodo de via, monsieur! Ma cosa? La benzina! Benzina, t'as baillà de benzina, te. Ma, no! Ah là là, fame el conto, va. Oh, mandame a ca, mandame a ca. Mon Dieu, me lève na menigui. Ouais, ouais. Monsieur, tegnere qua moneta, non che fé lo conto. Tori baltome lu. No, se là, se in de l'agricultura, bon, comme ça. Hai capì? E n'è anco de zelene, e fé anco de bonjour, eh. Su, si, su, su, que le crie un bio, bio e calzusa que me van pa le trolo. Hai capì? Volade dico dica de su. Ah, son bon, eh. Ah, bon, eh. No, no, dite que l'è el colesterol. No, no vin. Ma ouais, ouais, raison co vo, ma me ni devo de pa cuti tot là. E adon, volade dica de su. Fate na meza dozeina. Ma no na meza dozeina! Oh. Ma se la fa prende na, dou, tré doze! Ah, piglia ti, basta che fini co la fena. Bon, bon, bon. Eh, tantine, t'as-ti senti? Ouais. Tré dozeine, mi de su. Tot de suite, tot de suite, voilà. Eh, Marcel! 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 Aïe, que l'è? Marcel! Monsieur! Monsieur Marcel, monsieur! T'as de mette d'aller d'ici là, eh? Monsieur Marcel! Monsieur! Monsieur, fa beti 100 litre sella per lo buchon. Ciao, un gota me, un gota te, fien ya so. Omo, via sta sigaretta de per seu. Via! Metto la benzina, me angota. Sa, ba, ba, ba. Ba, e ben, baillà-mé. Ma degna che bèse, giugno de voi. Sa là, betta la benzina là. T'as comprèi? Betta se. Betta tchica de benzina. Betta lé tchica de benzina, omo. Dipatsa-té. Adon, monsieur lo Piemontèis. Mi aspetto, eh, mi aspetto. Fièn-té lo conte ou pa? Fa-té el conte, eh, fa-té el conte. Adon. Que la fonna ciama, la fonna l'è enervata. Adon. Adon, adon. Comme sa le mettessi, ma chère. Adon. Adon, se l'a nen un seul litre de benzina. Marcel! Ma io sento la mi se rompa balle, lé. Dove ne vin se va? Sei che nato! Te la disgrazia de ma via! Dove ne? Sei che na? Na in pastis. E sei che na mi? Na, lo tubo l'è tro chieu. Ehi, te don! Tantine! Tantine, iu que ti, tantine! Di che na, di che na, se te preste le sute. Ma vai te, si marron, lé, va! File tchica vere, va, que me so ni de concho un po' tant. Lo tubo tro chieu pa la butota fua. Monsieur lo Piemontèis, l'è sen. Droma pa là. L'è impossibile, eh! Droma pa, sa. Adon, se l'a nate, adon, se un litre de benzina. Que fa 24. Ah, 24. Apinate. Adon, se l'a na lo tchadelle que la fi, monsieur. Adon. Adon, se l'a nate ancora. Lo bouchon de l'ive, lé, lo bouchon lé de l'ive. Apinate, la gota de l'ive que l'abime dedeun le fleu. Ah, la gota de l'ive. Apinate, la fite lé de la sdraio, l'è pai. Dove insomma, Milano Marittima? No, monsieur, se l'a, no sen a Lignan Sablador. Ah, capì. Ah, bon. Ah, capì. Adon, lo mon machin, se l'a me di que vo vouè un concho de 230,30, monsieur. 230,30. Vouè-ti comprèi? T'as capì? Capì, capì. Ah bon? A mi, ai viu el bancomat. N'i pa comprèi sen que vouè det la deri Paola. Mi ai viu el bancomat. El bancomat. Bancomat? Ma queunta bitche l'è so? Voia pa, voia pa. Ma dé, sempre dza de complicou, eh. E mi no, e mi gnanca, e lo bancomat. Oh! Aggiorna-te, mon ami. A ti t'es fora testa, a ti t'es fora testa. Ti e ton ami. Bravo, bailla su, omo. Bravo, eh. Ti. Oh, so uè. N'ai pi. Dé, n'a pa le pisse. Ai pisse nel bancomat, non le pisse, comme fasuma? Va ben, dai, fi pare. Omo, sa. Ah, di. E di a me. Lo scontrin. Oh, fa fian patse me. Adon, fian patse tot de suite. Mo pregno pa pi le 30 centime, ma pe voi de scontrin ne fio pa. Ni non de la machina. Ah, t'as capì? Ouais, ouais, via. Ma vaffanculo, va! Disonesto! Ouais, ma dé! Ti e ta fonna! Vaffanculo! Ah, mi torna nen, si, mi torna nen! Ma borbotto, to zo, si, tu pa! Ecco, l'è zu! L'è zu bio, monsieur! L'è zu bio! Ouais? Te diso mi dove le mettre di zu bio! Si, se coton, eh? Capì que coton, eh, vil conch! Son de Lignan? Lignan Sablador. Ouais. Djatche, dé, la, prèi lo non però, dé. Arrevederci e nen in gamba, eh. Ah, va bien. Oh, monsieur, monsieur. Oh. Monsieur lo Piemontèis, arrêtade de qua menette ou pa? Ma vouè pa pi de me, iu que vouì-ti tu a pià sta machina? I l'anta le curve, el paisot, Vevoz. Là, mon Dieu. Co c'è che va? Pa pi vivo. Oh, ma vo vouì-te belle matte. Di-lo pa, mi pa le matte, fai capì, e fa el panson, e nen facile. Ma e comme fiade-ti pa ribà per lé? Comme fade-ti? I va a pi. Oh, e nen persone. Ma dé, me vouè gnanca mi sia lo tratte. Attends, attends. Na Juliette qu'a giusto arrangià l'acqua. Brava, brava, va ben, Dai, ategnade, monsieur, ategnade, ategnade. Dai, Julien. Ah, salut, tantine. Ategnade. Salut. T'as-te arrandjà la pe Ategnade, Julien? L'è za poza que n'é frenì la. Mé Marcel n'en justo frenì. Adon martse? Comme noua. A modo. Te te va ba? Ouè, t'aco ba co mé. Te pou-te porté ba un mouchelo piemontèi seu tanque avé vo? Ah, madosca, sé pa se l'i ten, ma penso ben. Ouè, voilà, ben. Ouè, ouè, co cognà de tcheca. Va bien. Ah, ouè. Merci. Ouè, lo porte ba. Eh, mouchelo piemontèi. O porte ba seu lo botcha, ouè, l'ape. Cou djouvinot? Ouè, ouè. Llu guide plan, alade mai tranquilo. Mi cou l'ape? Ouè, ouè. Alade mai tranquilo. Mi, mi. Ma el top. El top. Que n'a pressa. Oh. Ai, je sais. Oh. Oh, voilà. Voilà. Ouè, djouvinot. Ah, salut. Salut. Ah, dai. Mi aivo la benza e le zeuv. Oh, Madonna. Mito sul casson. Ouè, ouè, beuta derrière que se no l'i ten gnun. Va pian, eh. Tantine, moteur nouvo, fa vére comme va. Strumandou. L'è en bomba, lé, va ma, va ma. Ouè, ouè, poio mé e vén. Va ti. Entruma, eh. Oi, oi, oi. Oh. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Ma sta sigaretta! Mé n'é frenì. Eh, guido mi. Ma Ai, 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 ouè. Se. Mi n'en capasse. Eh, no, la fèi, te rèi bella lì su lo casson. Sul casson? Eh, la fèi. Oh, no! Lé, amis del Piemont. Que te veuve ti? Va mai de reva. Feura de lì. Ti piemontèis? No, mi no, mi nonna. Ah! Di Ciaveran? No, de Chieri. Ah, de Chieri. Ah, bèi paisot. Ah, mi monta, eh. Oh. Bon, tachem ba. Eh, no. De Vettel, va pian, eh. Tranquillo. Eh, tranquillo, nen, tranquillo. De Marcel. Ehi. Va pa in moto, la fèi n'en tcheca tro djoyà avé le luci. Pa gnun, n'a lo massesson lé pe poussé. Va, vén mai co te in moman, va, que lo quintalote de mé se deré, la fèi va pa. Oh, ma partuma! Eh, pa de pressa. Partuma, se n'a frenì la batteria. Te se pirla co te, no? Ah, di! Sa, de coza que deven poussé tcheca, mé n'é za moa lé. Eh, mi, avé altri problème, eh. Ouè. Misère. Ah. Te te lame la bagna cauda. Eh, e tu min. Bon. Un, dou, tri e spingiuma, eh. Allez, allez. Dou. E tri. Oh. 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 Spingi. Oh. Va ben. Allez, allez. Va ben. Oh, va ben. Te arrête te, ouè, se moblo. Si se touristi san belle paio i van, eh, Tonin, te que te di. Oh, djai que tantine, t'a bella raison, presa me n'en pa. No, ma se pou pa de baille pai. No, no, se pou pa. No. Me n'é jamì vi de baille un 50 an de travaille de ma via. Eh, però, ma tantine, di que, di que, no? Ni raflou a dia, trai d'argent de mi dessous. Eh? Ah, ouè. E a que pri, eh? A l'é pi bella la golia, oui, si se sotto lo dio me. Eh, sarie poué co loia, te me mie jamé de gnun coté. Vito fé, baille ia catro zout. Sente, lo fé pe te. Pai st'année, te peu que pa de zout, eh? Eh, djai, djai, però di ben pi contenta co te, a di te me fé pi ancrui, ancrui seupa de ti. Ah, ouè, ouè, perché t'a tcheca fata da un seupa, te, eh? Ah, ouè. Ouè. Ah, mon Dieu. Mon Dieu, que crêpe n'an tchapà! Mamma. De, Tonin. Eh, senta! Eh, la fé n'é fin casé. Drolo, pa da te, pa da te que l'ocasion. Me semble fran de ouè. Ma n'é to tchai en se cotse, n'é. N'é a capó si boulon, se gli a pai. Fi vei vere. Ah, mon Dieu. Ai, ciao. Ouè, ma no, ma ti maron! Ma di que l'è? Ma già, l'è lo boulon de l'ape! Ma invece se que le crie lé! Ma que de l'ape, le crie piaccio dessù! Ma piaccio! Piaccio! Mette la fece sui blocchiso! Ma va. Eh? Ma te, l'unico tralia que t'hai da fie, ti gnanca i tu bon de lo fie! Ma metti baffo! Ai, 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 tachè, butta sta baracca! Ai, ai, tachè! Perché se vin si qualcun que no accape un messere, ma po con la baracca, pe colpa de te, e metti baffo en quattro tocche, t'as compris? Ma l'è colpa de te! T'as compris que metti baffo en quattro tocche? Fala lé, e i tachè, i tachè! Perché te me lo bailli torna a me? Vardalo te lo boulon! No, no, vardalo me! Perché no vardalo me? I tachè, i tachè que t'as troppo già bevuto. Me lo poso su. Marie! Non Criste! Eh, t'ho già colpa de me. Alla mon Dieu! E te si que capite? Uè, ma prendi calma, cosa? Ma no, ma si te. Uè, ma de! Uè, ma no! Ma respirate, madama! Respirate! Allora sì! Butta dessù la caia! Va de suite! Oh là là! Su le pià, su le pià! Prendive! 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 Mangia, ma no! Senque là! Senque là! Senque là, senque là! Beh! Senque là, senque là! Compagno pa, te che compagno, no? Senque là, madama! No, giusto, un accident su le... Alla munge, alla munge. Di chi è? Qui? Te n'hai l'accident? Romain, si di marcià, vegna su e n'ha bagliò contra. Sare caputusa pe lo pruna, che... Sare su Romain, mon Dieu, ma no. Romain avec Julien, si de l'ape blanche. La munge, la munge, si de l'ape. No, si come fracasso un tot. Mon Dieu, ma no. No, no. E n'ha eco fen que dessu lo casson. Alla munge, la munge, lo piemontese. Voilà, luce. Ai, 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 ai. On te fece de mudi que l'è capitò. Ah, si di casson l'è robato ba pe le grattacule. Oh là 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 là, la munge, la munge. Uè, ma no, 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 de ba que fai si cusì prene. Ai te don, ai te, ai te bale a revunsia. Eh, a revunsia, te l'ai dit, putain, de quella è la colpa. I tachei! Eh, che t'ha gnanca laissà me frenì lo tra la moto. Ai, già l'è que vignon si, son tot disterpià. No, si cusì frenete, tantine. Oh, mon Dieu, ma no. Non c'è vignon si, son pa tant disterpià. No, no. Arreu, arreu. No, no, de ba que fai. Son belle malbetò. Pre anca e a vita. T'ha ragiò de sa. Eh, ma no. Ma no, de ba que fai. No. Ma t'accando, to fa che chiamele su. Pa pusì vende pa un macciassi macacole. Ma to fa che chiame la fuscese, si poi a me si, si la fuscese. To fa che chiame, ma t'accando. Ma to cosa de sele? Ma me n'ai gnanca comprà bien di que l'è capitò. E neta co la curva. E lo piemontese, uè, praesce pure, toca a seringe, e n'è co perdu an gomma. Ah, lo piemontese! Ah, lo piemontese! Mi son cagame adosso! Mi son cagame! Eh? Te dormi, giovinotto, patele! Ma t'accando, tutto. Gnanca conti la penta. Beh, ma de, splecade-me veci cambaca que me se comprengno pa mi ren. Ma de chi l'è la colpa, de chi l'è pa la colpa? De te. Ma l'è cher cosa de Julien. Eh? L'è cher cosa de Julien, è tro d'envia vesse l'ape. Ah, c'est sempre cosa de Julien, sempre tro veloce vesta ape. Alora, pe gnanca 70 l'oia, eh. Stata l'aua! Ma te sare pa matena? Allez, è stata l'aua! Avisi se mublo! Eh? Ma già que l'è normal que apiccia le zo de mo, de mo, de mo, c'è tu io. Ma que tu que fissa 70 l'oia, gnanca vente sempre roa. Ma come? Ma tu ne, ma te te ren conto que l'atra senana me toglie su lo 8,50? Ma te che? Ma te te ren conto que sen voi le sensa manca de beie de Red Bull, sen... Ma te, i tachei perché ti za brau, pregia po, eh. Pape de camele sen, eh, Marcel? Ma te mata. Mon Dieu. Uè, ma qui paiere te ci se dan, eh? Ah, si patta te, si patta te. Ah, ma t'accando, ma t'accando me. Fa un po'. Ma tacando, ma tacando, me bèyo un co in co. Ma tacando! Ah, mi pago nen. Mi l'è za bel que son salvà-me. Mi veu tornà coa seul, co la mama, la fona, galine. Mi vegno pi, mi vegno pi. Vegno pi sti paì. Si belle frenette, si. Ouais, ouais. Ma va, va, va. Dai, che? Ma che te te lamente, te cià già de so. Dai, don Maron, che? Mon Dieu. Ah, na de baie pa e de gestre pa. Je peux pas. Ma di che fé? Di che fé se omo lé? Mon Dieu, mena. Romain, di che te fé? L'è pa poué de vin, sen, don, l'è de benzina. Mon Dieu, mena, pi de benzina, sita. Ma no, tutto, te bèi de benzina, ti mat? Ah, va, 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 benzina. Ma si, son tut mat! Son tut mat! Ouè, ma dai, ma Romain! Ma se que t'é in tren a fie, aia! Ma sita l'è ia, sita. Ma sita l'è, se que t'é in tren a fie? Se que te fé? Ma mon Dieu, me pi bon zigala, ma ia de se, ia, ia, ia. Ma, eh ben, un co. Mais, sentèi, son pa mé de brite. Ma, tot, ma io son alò feni. Pourtant, n'è pa peto. Pa, va-te'n savèi. Ma tacando! Qui le compren si se seul? Maladetto, me pi pa un zigala e m'intéresse. Ma tacando! Oh, ma tacando, que crêpe! Bon Dieu, ma que crêpe! Ma tacando! La, mon Dieu, se le tortio pou. Bon Dieu, ma que crêpe, la fé l'è belle de benzina, de. Ma tacando! La quinta ver la e su le dere. Mon Dieu, ma l'è tortio pou. Lo distributeur de Lignan. L'è tortio pou. Su pe l'air. Su le dere. Eh, salut! N'ai i tchica de problème a la fin, n'ai i tchica de poussa. Me n'è pa mé de ouè. Dai, se cliore lo choma. Va bien tot, fien tot paé. Adon, merci que n'a de ten deul tanque, anque se l'è tchica tar. Me prezo pa mé piemontèis perché ho pa tant de gran parole. Me clien tchica, va bien tot. Adon, ea vo présentèn les acteurs que son ito dessù si palco, fé seta pièce. Taquèn di pi dzouno, adon l'è la derrière réal, l'è lo promé co pe ilje, in gru bouché di man, que de lo promé co l'è jamé facile, pe voué tant de dzen. Ilje l'è Alessia Contoz. Apré n'en in atro dzouno que no baille a man da tchica de zan, ma si tan pe lo promé co l'è tui crié dessù lo volantin, e ilje l'è André Baravex. In atra feuille, que l'è, son za 2 o 3 an que l'è insemblo a no, ilje l'è fran de Vevò, adon la pièce l'è dedià co a ilje, l'è Monica Letri. L'è un personadzo que la fé n'a de sentì-lo ouà lì, n'è un dzenta ouè pa comme la mea, que l'è ia, lu l'è lo notro Jean Pession. Eccolo. Apré, an feuille, tse l'è co la mèla presenté pa é, gavada l'è tot, ma lo sourì a de jamé lo gavé, Stéphanie Mathieu. É an le deré do viou baquet, si se que no comandon, tse l'è co que no fan fae gemé le proue, si l'è que n'a écrit sita dzenta pièce, l'è lo notro Fabien Rio. É pe deré, lo notro monsieur lo président, voué n'a delichà no vèi la chea dzenta foucheuse, é llu l'è Luca Elex. Save si san, ne tot insembla, la roba mèlie. Co d'atre do remerciemèn, vouillèn remercié pe le luci é pe lo son Ambra Beriat, que le save no. Bien, merci. É pe lo pobleuc derié tre catsae, Valentina Amato, que n'a pocha cono la meu a ceut, é n'a fi in zen gran trai. Quindi, se pa io té, ma bon. Merci. Lo deré remerciemèn, pichó, cioè pichó, remerciemèn a Paolo é Clara, la famiglia Henriot, lo papa, la mamma de Fabio, que a no fan pe doue boue pate, que no la tegnon ba nusse, é no baillon sempre la disponibilità di mecio, quindi bien merci. Te te presente da solè? Eh? Te te presente da solè? Ma baillo ceca lagne. É si te l'è un campion, si pa se lo cognissade, Xavier Chevrier. Va bien, gn'atro co, merci de la paciense, bon retorno da i votre mecio, di votre fameuille, é continuà a prezé sta dzenta lenva que l'è lo patoué, molèn pa. Pouza ceut. Baillèn juste lo rendez-vous co de sando que pe lo printemps. Magari lo monsieur président Ivano l'a za deut totea que de sando que Seulia n'a torna lo printemps, d'atre pièce que continuon. Fenì. Così però vicini. Vicini ma lontani. Ambra. Un po' in posa.